je mora i razloga zbog, s ljubavlju talasa rađanja mog. Bez straha i tuge ja borit ću se, za sve jače je da se ne odustaje. Suze se množe i padaju, dok zvezdu na nebu ja ne opazim. Najtamnije i najmračnije, taj tren je tik pred svitanje. Nadam se i molim se da zvezde sve mi ispune. Na put krećemo, za sve spremni smo i nećemo se kajati što sanjamo. Osjećaj jači od ljubavi nas spaja da pevamo na sav glas. To nebo i more kad zagrle se, te duše su tad kao jedno, zar ne? Želim da verujem da mogu sve, uz tebe kraj mene sve lakše je. Ti ne brini, znaj da u pravu si, ljubav što ja šaljem ti stvarna je. Ostani tu sad.